Ya, ауылда жүргенде бақытты болып жүрдім. Парақшаң да өзгеріп кетпеді. Оның бәрі уақытша нәрсе екен. Ауылдағы жігіттің жайлы айтқың келмей ме? Ертең. Басқа ешкімге айта алмаймын. Айт, айт. Махаббат мәселесінде бар ғой. Ой, бір кісідей кеңес бере аламыз. Құдашағыз телехикаясы. Ол қыз да қызық. Не айтпайды, не қоймайды. Қыздар дейтін бар ғой, қинаған жақсы көрер ғой. Сезім тексереді ғой.